Nyob zoo ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv huab cua no na. Kuv thaij tus dej no me ntsis hais tias thaum uas nws tsis tau ntuj tsis tau los nag mas nws nyob ntawm qhov xi mas ntawd deb deb puag nrad, tab sis mas thaum es ntuj los nag tas ces nws qhov xi mas dawb dawb ntawd twb yuav ploj li na. Nws dej loj heev li lawm, tab sis mas qhov xi mas dawb dawb ntawd mas nws nyob puag nram ua rau cov tib neeg uas lawv caij nkoj na yom, ces tam sim no ntuj los nag ces tag ces nws ho qhov xi mas ntawd nws tsuas ploj. Nws zoo li no, txawv thiab txaus ntshai heev li tus dej no. Nws kuj tsis muaj ntses nyob rau hauv li os, tab sis mas nws kuj muaj ntses thiab thaum ntej na, tab sis mas tau ob peb xyoos no ces tus dej no ces tsis muaj ntses li na. Nuv npaum twg los yeej tsis muaj ntses lawm, rau qhov cov tib neeg uas lawv muab nuv ces lawv muab tso rau hauv ces ntshe mob mob ntses qhov ncauj ntses tuag tag lawm. Ces li no xwb na, bye os.